Omuntu abantu agiire omu kampani yayo omukozi, yayo omukozi namushashura miriyoni ibiri okwezi. Kwonka okumushabira miriyoni ibiri z'okwezi hariho omukozi hariho kampani emwe ekamutwara akaba nakora ahaka, aka hariho omukaikuru omwe nibamushashura miriyoni ibiri. Omurimo gwe bakaba bamuhereza esente aza kuronda ebyokurya by'embwa omu supermarket ateekyere embwa. Kwonka ku yaabaire aza omu supermarket, omuri akaba aine embwa ze mukaaga. Hati oriya agura omwanya gw'okugura kiro mukaaga, akagura kiro emwe. Omushaija ku yaagiire kuringuriza omu mbwa areeba embwa nizihururuka nizihururuka, we ateekateeka ngu embwa ezi ati ninziha ebyokurya. Kuza kureeta omushaho, omushaija ati embwa tizikurya. Otikize omwana waawe kuza omu bintu by'ediini waaba noomanya ngu aine omukono muraingwa, akaba naaza kushwaza ekitongore ekyo. Eh. Nahabwekyo otakemerize kuteera orwari beitu ahabwaki abaana batsindika abaana aheeru, abaharabu nibanyangaraza abaana, abaharabu n'abakozi they don't sleep, they don't, omuharabu tibakwiba aa noiba ahokwibira niho bakutemera omukono yes so imwe abanya Uganda kumuramanyirira aha kutwara ebintu by'abantu nimwiba aha rufu eh? Mutahirira abakazi bagwezegyeire aha rufu mubiiba eh? Imwe muri bantu ki? Mwiba omu, mwiba omu mbaga eh? Omuntu orarira mwine sho omwiba Ayayaya. Omuntu akuha lift omwiba omuntu nomuha lift okizagura hariya ekintu anyurira akantu kawe k'esente akwiba you know hati nyowe nakuha lift wiba esimu yangye nakugwaho ninkugira nta mbwenu ninkugira nta nahabwekyo Abantu tureke kureka kucwa emanza ahabwaki ogu bamuhanikira bamuteera yanga kuteka bamuteera bamuteera ati mutaka ati reka mbagambire esente ezi eh, hati wakireeba nahabwekyo otakatandikire kubureminga abantu aba nibanyangaraza aba a mumanye abaana banyu mumanye itwe abantu abaana bawe omuka karakita karakita ahabw'okuba turemirwe okuhana ku okuremirwe okuhana Ebihome byijwire. Iwe ku noogira ngu Abaharabu nibanyangaraza abantu, gyenda Abaharabu. Tutari ebihome byabo tibirimu n'abantu. Because for them they are very strict. Harimu abairaguju bonka ebihome byabo. 75% abarimu n'abairaguju. Kwonka hati iza omu Uganda washangyeyo omuharabu omu nankana. Gyenda omu bihome. Gyenda ombarire Abaharabu. Yes, ekyo nikyo kurebera. Gyenda obare Abaharabu omu Uganda harimu abari omu kihome ni bangahi? Timwe mwijwiremu. Yes. Na- Nahabwekyo t- t- twaba nitugamba eh, eh, barya n'abagiiga. Omugiiga tazaanirwa ebintu bye tobizanira. Tariho omugiiga murungi. Ahabw'okuba esente ze naaba azihendekiire. Iwe twara kuri. Yes. Eh, nikwo nkubireeba. Iwe nobireeba ota?